principios del 2017 sufrió mareos y molestias en su cuerpo y comenzó un viacrucis de visitas con varios doctores. Meses después se le detectó linfoma de Hodgkin, un tipo de cáncer en los huesos y en su sistema linfático con la aparición de cerca de 20 tumores. Tuvieron que pasar 6 meses, 12 quimioterapias y el 12 de enero fue su última tomografía. Buscaba un resultado alentador. Me hice el examen ahorita y lo que se ha compartido un poco es la primera entrevista que doy realmente en tele. Ya ya han desaparecido estos tumores o lesiones, ya estoy en esa parte limpio, digamos, completamente, pero para mí fue como, ay, bueno, ya me salgo y ya a festejar y todo. Espérate, tienes que venir en 6 semanas y luego tienes que venir a lo mejor en 8 o en 10 y obviamente tus revisiones periódicas y es un proceso en el que te quedas ahí fácil 1 año o probablemente más, porque luego sé que las revisiones son, creo que ya anuales. Me van a dejar el catéter que traigo colocado por protección, porque nunca sabes si luego pueda surgir alguna otra lesión por ahí. En esta guerra contra el cáncer no está solo, lo acompañan su familia, amigos y el público que lo ha visto encumbrado en sus éxitos y peleando esta difícil batalla. La fe en Dios, la parte mental, la actitud positiva que puedas tener, el amor de tus hijos, de tu pareja, la familia, amigos que han estado ahí mandándote buena vibra, energía, y gente que no conozco y que me mandaban mensajes de buena vibra y échale ganas. Mis compañeros de trabajo tenían un grupo de oración durante los 6 meses diario, me escribían, estamos empezando oración y yo, gracias, yo aquí estoy con ustedes orando también. En el programa Andrea estuvo muy pendiente escribiéndome, el burro que es mi amigo de muchos años también, me fue a visitar a la casa, Natalia, Cafi y obviamente Raúl, Galilea, Marta, pues que no se me va a olvidar ninguno, Pedro que está por ahí también. Siempre estuvieron manifestando yo cuando me los encontraba, entonces yo les agradezco mucho. Ya en este momento, como dijo, creo que el burro, estoy clean, limpio y nada, agradecido con todos y ahora pues, a cuidarme y a llevar mis protocolos alimenticios y sí voy a seguir llevando algunas cosas alternativas como alguna planta que me han recomendado, tratando de alguna forma de alimentarte de cosas que sabes que son anticancerígenas, frutos, verduras, jugos ahí que prepares cierta alimentación. La moraleja de esta historia es aleccionadora. El exitoso productor sencillo y simpático se convierte en el vencedor de esta batalla rodeado del amor de los suyos y enfocándose en ofrecer los mejores productos para la televisión mexicana, como los premios TV y Novelas 2018, una nueva temporada de Nosotros los Guapos y por si fuera poco también ir al Mundial de Rusia en la parte de comedia. Una experiencia digamos fuerte, pero yo hoy lo veo como una gran experiencia de vida. El 2017 me tocó, bueno, pues la enfrenté y ahora sí que a entrarle al toro de frente, ¿no? Reportó para hoy Esmeralda Domínguez.